Zacznijmy od góry. Rama Dartmoor Blackbeard, świeży nabytek. Za moją amortyzację odpowiada przód RockShox Pike RCT3. Działa bardzo dobrze. Damper RockShox Monarch podstawowy, ale będzie leciał do wymiany. Za moje bezpieczeństwo odpowiadają hamulce Magura MT5. Przód został zmienione klocki na GC, żeby poprawić jeszcze jakość hamowania. I tak ona jest doskonała. Tył. To tak, napęd w tym rowerze to jest tak. Kaseta SLX. Nie można na nią narzekać. Przerzutka Shimano Deore XT. Długi wózek. Mogła być lepsza, ale też nie jest źle. Korby SLX-a. Już trochę pogięte. Zębatka Owal. No, jest bardzo dobra. W ogóle nie spada łańcuch na Arrowite. Manetka Shimano XTR. Jest znakomita. Koła w tym rowerze to jest tak. Tył to jest obręcz Shimano Sniper. Piasta Real Pro Dartmoor. Szprychy od Dartmoora. Nyple też. Przód to jest koło Bullsa. Za trakcję w moim rowerze robią opony Schwalbe Nobinik. Bardzo dobrze trzymają. Nie zużywają się przód i tył. Jest git. Tarcze to jest z tyłu A2Z, ale leci do wymiany jak przód. Przód to jest jakaś Magura, też leci do wymiany. Nie są złe, ale robię sobie pod kolorek. Fioletowe będą. I oczywiście pedały to streamy. Wszystkich wyleczą od razu. Tak zwane rozwalacze piszczeli. Tak, kierownica Fun 760 mm długości, gripy Dartmoor Mace, dobrze trzymają. Mostek w takim pięknym malowaniu Dartmoor Shorty 35 mm. Już by był koniec. Do zobaczenia. Cześć.